A gdje je Mica? A gdje je Mica, Marija? Aha, ti nju slikaš tamo. Dobro, dobro. Kokica, gledaj šta sam ja tebi lijepo napravila, vidi, pogledaj ti ovo, gledaj. Školjkice, na moruku, pogledaj kako je to lijepo. Da. Ovo ti je Marijova popa. Šta da još kažem? Pusu šaljem Karmen. Pusu, pusu, pusu. Aha, to. Gledaj, to ti je. Su ti japanske šalice, štapići. Gledaj ti to. A ove tu nekakve. To mi je jedan popala. Pogledaj ti to. Ovo ti je sve japansko tu, a ovo ti je made in Croatia. A vidi to, za slatkiše. I tu je još jedna sa morskim suvenirima. Pogledaj. Mogli smo njoj poslati ono.